Yo yo yo, selamat datang di channel ini dan terima kasih sudah klik video ini. Tapi harus di subscribe juga dong. Subscribe itu gratis loh, gratis, alias free, alias nggak bayar, asik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indoreact TV dan kali ini aku nggak sendiri, aku sudah bersama dua youtuber terkenal, famous banget di Malaysia. Nah ini salah satunya adalah Bang Ray dan Cak Mojib. Oke. Sapa dulu dong, sapa dulu. Yo, what's up guys? Assalamualaikum, salam sejahtera semuanya. Yang belum subscribe, Bang Ray, subscribe dulu, sama Cak Mojib juga subscribe dulu ya. Kali ini kita agak berbeda sedikit karena mau bahas sesuatu yang sebenarnya sering kali kita pakai sehari-hari gitu kan. Mau bahas bahasa Melayu. Oke, Asal usulnya. bahasa Melayu. Oke. Senanglah kalau kita cakap-cakap Melayu kan. Makanya iya dua orang ini kan sudah pandai semua bahasa Melayu. Cak Mojib nih lagi lidah dia nih telan bahasa Melayu, bukan telan kaset ya. Telan kaset. Kok telan Mana kaset? ada kaca. Telan bahasa Melayu. Nah, kalau Bang Ray kan memang sudah pernah di Malaysia berapa tahun, Bang? Wow, itu udah lama banget bro. Sebab aku udah hampir gimana ya? Udah banyak lah, nggak tak hitung malah. Udah Ada banyak. kira-kira 5 tahun lebih? Oh lebih. 10 ya? 10, 15 tahun lah macam tu Kalau Cak Loncong lagi. Kalau Cak Mojib. Kalau Cak Mojib gimana? Kenapa dengan Cak Loncong ya kan? Soalnya Salah je. dua Cak itu aku bikin bingung gitu. Okey, kalau saya memang tak pernah lah pergi pada Malaysia kan. Memang belum lagi lah. Tapi ramai kawan-kawan yang ada kat sana macam tu. Jadi saya memang dengar selalu kan. Dan juga masa dekat Arab Saudi tu kan saya bawa jemaah Malaysia kan. Maka daripada itu saya menerangkan daripada sejarah kota Mekah ataupun kota Madinah kena jelaskan dengan bahasa Malaysia sehingga mereka-mereka semua ni tetamu-tetamu Allah kat sana boleh faham sikit-sikit. Walaupun saya masa tu memang belajar sikit-sikit lah macam tu. Berarti Cak Mojib ini pernah ini haji apa umroh? Alhamdulillah, alhamdulillah. Apa? Ya, Umroh. haji dan umroh semua Haji. ada. Wah, Pak Haji nih, Pak Haji. Sebab mantap, dia, haji ternyata. Bang, dia ini udah melalang buana di Arab Saudi ini bertahun-tahun bang. Oh. Taklah, baru 3 tahun setengah je. Baru 3 tahun, bayangkan 3 3 tahun nih di Arab. di Arab. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Pantesan aja fasih banget bahasa Arab, bahasa Melayu gitu kan. Gila, Jangan. luar biasa ya. Alamak. Aku juga Kalang nih bang. iya, doain lah kita-kita ini yang Amin, belum amin, naik amin. haji apa Nyusul umroh lah. gitu kan ya, nyusul. Amin amin. Mulai daripada niat lah. Kalau kita niat dari awal kan Allah akan nilai niat tu macam tu lah. Kalau memang tak sampai lagi dan Allah dan kita meninggal, maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala mengambil nyawa kita dengan niat itu kan kita dah dapat pahala macam tu. Iya, Yang penting amin. niat dalam hati lah bang. Betul. Tapi Ya sudah cocok juga Cak Mojib ini jadi ustadz ya. Alamak, memang Sebab itu bang. belum Di lah. channel dia ni banyak kali Ramai dia- sangat lah yang ni. cakap saya ni Ustaz tak payahlah panggil saya Ustaz kan. Cak je lah. Nah kan ini sudah pasti-pasti semua bahasa Malaysianya. Apakah Cak Mojib sama Bang Ray ini sudah tahu asal usul bahasa Melayu tuh, tahu nggak kira-kira? Belum kalau saya belum lagi ya. Nah kan. Sebab Banyak saya kan belum orang yang pernah. nggak tahu, kan? Saya cuma belajar saja kan. Belajar macam tu. Tapi memang Bukan asal cara, usul lah. Iya. kita tak tahu lagi yang titik mana gitu lah. Sebab di Indonesia kita ni pun ada juga Melayu kan. Betul. Riau kan. Asalnya itu dari mana kan? Nah itu ya. Jadi kita hari ini kita akan reaction, ada satu video di YouTube ini ya. Oke, ini ada video dari Semut Bukit Channel ya. Asal usul bahasa Melayu ini Oke. mantap juga nih kayaknya ya. Oke. Tapi kayaknya ini orang Malaysia yang bikin ini. Oh, orang Malaysia ya. Oke. Jadi langsung aja kita lihat ya. Nanti kita Ya, post ya. langsung aja. Oke. Oh, Wow. Pembukaannya keren banget nih. Langsung dengan bangunan-bangunan alam. Bahasa Melayu telah mengalami perkembangan yang dapat betul kan orang dibahagikan Malaysia kan? kepada 4 peringkat, iaitu Bahasa Melayu Purba, Bahasa Melayu Kuno, Bahasa Melayu Klasik
dan bahasa Melayu moden. Berarti ada 3. Nah, Ada yang kita ni bahasa Melayu moden lah kot rasanya. Betul. 2021 ni. Sebab kita pun baru belajar kan macam tu. Kalau memang yang kuno, yang purba, I tak tahulah macam mana sebutan dia kan. Betul. Mungkin purba itu yang waktu zaman-zaman dulu banget itu. Lanjut ya. Okey. Lanjut. Bahasa Melayu purba merupakan bahasa Melayu yang wujud pada zaman prasejarah yang tidak ada bukti rekod yang bertulis pada Gajah masa Mada. tersebut. Bahasa Melayu purba juga merupakan bahasa Melayu terawal yang digunakan oleh kelompok manusia yang mendiami kawasan Nusantara. Kelompok-kelompok yang menuturkan bahasa Melayu purba merupakan kelompok Melayu Jutro. Kemungkinan besar bahasa Melayu purba ditulis dengan tulisan rencong, tetapi dalam ini jumlah kayak Anak Kayak Jawa ya. ni. Ono kayak tulisan coroko. Jawa ya. Yang ono tengah coroko ini, yang kayaknya. tengah ini kan tulisan Jawa. Oh iya, yang tengah Jawa ini. Betul. Tapi memang sebelum-sebelumnya juga susah juga kita fahamnya itu ya. Iya, ini kayak yang sebelah kanan ini kayak bahasa Thailand. Palembang. Palembang. Palembang pakai lama itu, Palembang kuno itu kayak. Iya, Palembang kuno. Palembang kuno. Oke. Ya, nggak tahu yang sebelah kiri ini nggak tahu nih. Kayaknya Thailand ya. Kayak Kayaknya Thailand ya, kayak Vietnam. Vietnam, Thailand kayaknya sih. Iya, iya. Kalau Jawa ini kita memang hari-hari kan dulu kecil-kecil kan Iya bahasa betul, Iya, Jawa. betul. Tapi bisa nggak kamu baca ini? Enggak sih, nggak bisa, bener nggak bisa. Bisa nggak, Bang Re? Bang Rey. Ono coroko, Doto Sawolo, Ah. Oh, ono coroko tahu. Iya kan Asbun. ono coroko kan. Jadi orang Jawa jangan lupa Jawanya, Bang. Nah, Betul. Iya, kalau anak carakannya Doto Sawala tetap tahu gitu. Cuman kita udah lupa untuk maksudnya itu huruf-hurufnya kan kita sudah lupa juga. ya lupa-lupa ingat tapi boleh Lupa lah ingat. dikit-dikit kan. Betul. Aku malah nggak ingat sama sekali ini. Yang- ya kan abang waktu kuliah ngeband terus kan. Aduh, lanjut ya. Lanjut. Oke. terhad dan pada bahan yang cepat luntur dan musnah. Oh. Oleh kerana itu, tiada rekod bahasa Melayu purba secara bertulis yang dijumpai. Oh. Pada zaman itu juga, tulisan rencong tidak digunakan secara meluas. Sebaliknya, masyarakat ketika itu lebih suka menggunakan tradisi lisan dari mulut ke mulut. Kedatangan para pedagang dan penyebar agama Hindu bersama bahasa Sanskrit telah membawa perubahan Sanskerta besar ya, bahasa daripada bahasa Melayu purba kepada bahasa Melayu kuno. Zaman bahasa Melayu kuno pula bermula pada abad ke-4 Masihi, iaitu berdasarkan kepada tarikh yang tercatat pada prasasti Dong Yen Chow. Nah, ini Batu bersurat tulisannya ini sudah kayak tulisan Jawa ini ya. Benar. Tapi kayak tapi belum jauh ya bang ya. Iya, masih Sanskerta jauh. ini ya. Iya, Sanskerta. boleh kan. Tadi kan sempat diulas juga katanya itu. Prasasti. Dari bahasa purba ke Sanskerta seperti itu. Berarti duluan bahasa Melayu daripada bahasa Sanskerta tuh. Masuknya ke Nusantara ya. Masuknya mungkin masuknya. Iya, masuknya. Ini Dong Yen Chow ni apa bang? Prasasti ni. Apa Tahu. yang bawa atau gimana? Nah, Tahu itu. juga kok bahasa Cina Iya, jadinya. makanya itu kayak yang orang bahasa Cina Cina. apa dari Cina gitu kan. Oke, lanjut dulu. Lanjut dulu. ini merupakan yang tertua menggunakan bahasa Melayu kuno dan telah ditemui di Teluk Toren Selatan dari Vietnam. Vietnam, kan? Bahasa Melayu kuno banyak dipengaruhi oleh sistem bahasa Sanskrit kerana pada ketika Sanskrit. itu pengaruh Sanskrit agama atau Hindu Sanskerta? adalah sangat kuat. Tambahan lagi, bahasa Sanskrit juga mempunyai kedudukan hierarki yang tinggi sebagai bahasa golongan bangsawan. Tulisan yang digunakan adalah tulisan yang berasal dari benua Hindi seperti Devanagari, Vanki, Oh, Pallava serta Vanki. tulisan yang juga berasal dari tulisan India seperti Jawa kuno Ya. dan Kawi. Prasasti Oh. ini mempunyai banyak kata-kata pinjaman daripada bahasa Sanskrit, terutamanya pada kata-kata yang berkait rapat dengan kebudayaan. oh berarti Sanskrit itu dari India ya. Kayak ini bang, dulu kan di Indonesia ini ada cerita Mahabharata gitu. Oh iya. Nah, perwayangan itu kan dari sana. Dari India ya. Mungkin benua yang paling tua itu India mungkin ya.
Wah, itu bisa Nah, jadi. kurang paham juga itu ya. Ada pernah dengar nggak Cak Mojib atau Bang Rey cerita gitu kalau Nabi Adam dulu turunnya di India Ya, sana? itu saya dengar. Oh Nah, iya, di- kalau itu iya, kalau itu iya. Jadi Benar nggak itu ya? benar Yang- benar benar. Yang paling lama itu di India situ ya. India. Jadi dari sejarah yang saya ketahui semasa Nah. di Mekah itu memang Nabi Adam alaihissalam itu diturunkan di India seperti itu. Dan juga banyak disebutkan bahwasannya asalnya diturunkannya itu memang di India di daerah Hindustan kalau nggak salah sih. Ya pokoknya di daerah India lah ya. Benar. Tapi berarti bener ya itu informasi itu ya? Betul Kalau betul. yang Ibu Hawa itu di mana, Cak? Kalau Ibu Hawa Dipecahkan begitu jauh waktu itu ya. jauh Iya, jauh. dipisahkan berapa Berapa mil itu jauh Hmm. jauh banget itu. Oke, menurut sejarah ataupun selama saya belajar di sana itu juga disebutkan bahwasannya Nabi Adam alaihissalam itu diturunkan di India, sedangkan Sayyidatina Hawa itu diturunkan di Jeddah dan bertemunya ataupun berjumpanya itu di Jabal Bukit. Rahmah, di Ya. Bukit Rahmah seperti itu. Makanya ketika kita wukuf di Arafah itu kita akan melihat Jabal Rahmah, di mana dikatakan di situ adalah jabal ataupun gunung ya bisa dikatakan. Tapi di sana sebenarnya gunungnya itu nggak terlalu besar, maksudnya kayak Bukit ya? bukit aja. Maksudnya bukit. Ya. Masuk bukit dan di situ ada tugu yang dinamai adalah Tugu Rahmah seperti itu, kasih sayang. Di mana Nabi Adam alaihissalam dengan ibunda tercinta kita yaitu Sayyidatina Hawa ini berjumpa di situ. Allah pertemukan di situ. Setelah sekian lama Nabi Adam alaihissalam mencari Siti Hawa seperti itu. Ya kan itu berabad-abad juga, Bang. Waktu Iya, mencari. betul betul. Berarti kan memang benar ini peradaban Iya. paling tua. Paling tua itu di situ. Mm-mm. Mm-mm. India dan agama Hindu-Buddha. Bahasa Melayu kuno tidak mempunyai pengaruh bahasa Arab sama ada dari segi tulisan atau kosakata. Kosakata bahasa Melayu kuno juga masih banyak yang kekal hingga ke hari ini. Penemuan prasasti-prasasti di dalam bahasa Melayu kuno yang meliputi kawasan daratan dan kepulauan Asia Tenggara membuktikan bahawa bahasa Melayu kuno telah tersebar luas pada zamannya yang terdiri daripada beberapa kerajaan dan empayar rumpun Melayu seperti Kerajaan Champa dan Oh, Champa. Empayar Funan di Vietnam, Kerajaan Selindra di Pulau Jawa, Kerajaan Sriwijaya serta di Kepulauan Riau dan Sumatera. Bahasa Melayu Klasik. Oke, bahasa Zaman bahasa Melayu Klasik bermula pada awal abad ke-14 hingga Oh, ini abad baru ke-19 iaitu berdasarkan kepada tarikh yang tercatat pada penemuan prasasti Terengganu. Prasasti Oh, ini yang menggunakan Terengganu tulisan tu. Jawi sepenuhnya dan Apa? Gimana Cak? Oke, ini prasasti Terengganu pernah saya reaction. Memang ini bisa dikatakan prasasti tertua yang ditemukan. Oh. Ditemukan, ditemukan di Batu itu. ya. Itu Tapi Terengganu. bahasanya bahasa Arab ya sudah ya? Bahasa Jawa sih Jawi, sebenarnya. Jawi. Jawi bukan Jawi. Jawa, Jawi. Oh. Nah, di situ ada sedikit sih saya bisa baca sedikit. Cuman untuk lebih jelasnya kayaknya memang agak susah karena tulisannya dia memang agak berbeda dengan tulisan sekarang. Oh gitu. Oke. Jawi. mempunyai kata-kata pinjaman daripada bahasa Arab. Pada zaman ini, pengaruh Arab dan agama Islam sangat giat berkembang di Nusantara. Oleh itu, bahasa Melayu klasik ialah bahasa yang berkembang selari dengan pengaruh agama Islam di Melaka. Asia Tenggara. Melaka. Bahasa Melayu ini berkembang pesat pada zaman Kerajaan Melayu Melaka, kemudiannya berpindah ke Aceh dan akhirnya ke Johor Riau. Oh, Selain ditulis pada prasasti, itu ya? tulisan bahasa Ini ya? Melayu klasik Ini ya? Kayaknya Itu iya, tulisan kayaknya. Jawi gitu, Bang. Soalnya batu itu batu. Batu. Di- Terus ditemukan kok yang bisa di- masih maksudnya tulisannya kok masih bisa terbaca gitu? Masih Zaman mungkin dulu nih. di apa namanya diperbarui kayak kita ngikutin gitu loh. Oh. Ngerti nggak? Jadi memang tulisannya itu nggak ada putih-putihnya, nanti dikasih sama kita kayak cat gitu untuk Oh, gitu. untuk apa namanya ditebalkan seperti itu. Oh, oke. Siap. juga turut diabadikan dalam bentuk manuskrip Melayu Nah lama. ini Jumlahnya amat banyak iaitu dianggarkan melebihi 12,000 naskah. Ini Dan Jawi semua tu ya? kebanyakannya tersimpan di 14 buah negara, terutamanya di barat. Bahasa Melayu klasik juga turut berperanan sebagai bahasa pentadbiran dan pemerintahan bagi kerajaan serta kesultanan yang terdapat di Nusantara.
Bahasa Melayu klasik telah mencapai puncak keagungannya pada kira-kira tahun 1750 Masehi. Kitab-kitab yang dikarang pada zaman bahasa Melayu klasik bukan sahaja mengenai agama Islam, bahkan turut meliputi bidang lain seperti sejarah, Sejarah tanah hikayat, Banyak Bintang juga 12. peninggalan. Bintang 12. hal-ehwal haiwan, Hal-ehwal. perdukunan dan perbuatan Melayu, banyak banget. pentadbiran dan pemerintahan, Ya falsafah, perdukunan, kok perdukunan ya bahasanya? Iya. Saya Kan- kurang paham juga. Mungkin zaman dulu perdukunan beda artinya. mungkin. Beda arti mungkin dengan sekarang. Mm-mm. pengembaraan dan sebagainya. Pada masa tersebut, perkembangan ilmu pengetahuan dan kegiatan intelektual bahasa Melayu mencapai ke tahap yang tinggi. Bahkan, bahasa Melayu menjadi salah satu antara 6 bahasa dunia Islam selain bahasa Arab, Parsi, Turki, Inggeris dan Hindi. Bahasa Melayu moden Ini modern nih. abad ni. ke-19 telah menyaksikan kebanjiran imigran luar, terutamanya dari China dan India yang dibawa masuk oleh penjajah barat yang menguasai Asia Tenggara. British juga telah menubuhkan pusat-pusat pengajian mengenai bahasa, sastra dan budaya pribumi sebagai contoh di University Leiden, Belanda dan University London, Britain. Hal ini penting buat British untuk mengubah dasar bagi menjadikan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar dalam sistem pendidikan. Pada masa yang sama, British turut memperkenalkan beberapa teknologi moden seperti alat pencetak termasuk penerbitan akhbar, majalah dan jurnal serta percetakan buku dan kitab. Perkataan-perkataan daripada bahasa barat seperti bahasa Portugis, Belanda dan Inggeris mula meresap ke dalam bahasa Melayu. Oh ya, campur-campur bahasa. Iya, Melayu jadi ni. campur ya. Semasa tanah Melayu mencapai kemerdekaan, Perlembagaan Persekutuan Perkara 152 menetapkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, iaitu bahasa nasionalnya gitu loh Iya. di Malaysia. Tapi kalau di Malaysia nih bang, kadang budak zaman sekarang, zaman now nih, dia bahasa Melayu dia campur English tau tak? Kalau tak gitu tuh tak Tak- apa ya, Ah, tak glamour gitulah. Keren, tak keren. tak glamour gitu. Memang betul, saya masa dekat jumpa dengan jemaah-jemaah tu, memang kalau dekat kelas atas sikit lah, datuk datin macam tu, dia cakap I tak faham lah apa yang you Memang cakap. IU tu memang macam banyak tu. sangat. Ya di KL ya pakai I. Betul. Tapi kalau makcik-makcik, puan-puan, tuan-tuan tu memang dia cakap memang Melayu betul lah. Itulah aku cakap tadi je, orang zaman now tu apalagi Mm-mm. budak-budak yang Budak-budak budak-budak budaya semua. aku, bawah aku tu lagi lah dia bahasa Ya, dia. Oh. betul. Yang kita sayangkan nanti takutnya Melayu ni Hilang. yang ditelan zaman Oh, gitu. betul. Tapi kalau Cina ngomong bahasa apa? Kalau Cina nih, kalau kat Malaysia ada juga Cina yang tidak bisa bahasa Melayu tu ada ya. Ini sorry. Tapi ada juga lah. Nanti pasti ada orang komen juga, pasti ada juga kan. Iya. Tidak Tapi bisa. kebanyakan ya. Patutnya itu bahasa Melayu kan bahasa kebangsaan tadi kan. Jadi itu bisa digunakan percakapan tiap hari gitu kan. Iya. Betul, Untuk kesehariannya sehari-hari itu lah menggunakan bahasa Melayu. bahasa Melayu. Oke, lanjut kita ya. Lanjut. Kesimpulannya, bahasa Melayu telah digunakan di rantau Nusantara sejak zaman berzaman, iaitu bermula dari Kerajaan Campa, Kerajaan Sriwijaya, Kesultanan Melayu Melaka hinggalah ke era kemerdekaan yang mewujudkan negara-negara moden di alam Melayu pada hari ini seperti Malaysia, Indonesia Negara jiranku. dan Brunei Darussalam. Kakakku.
Kemuncak perkembangan bahasa Melayu selaku lingua franca di Nusantara juga telah dapat dibuktikan menerusi pengiktirafan UNESCO terhadap manuskrip-manuskrip bahasa Melayu sebagai warisan dunia. Sebagai contoh, Kitab Sejarah Melayu, Kitab Hikayat Hang Tuah, Hang Tuah. serta koleksi surat-surat Sultan Abdul Hamid Halim Shah, Sultan Kedah, yang ditulis di dalam bahasa Melayu bertulisan Jawi. Justru bagi menyatukan rakyat negara kita yang terdiri daripada pelbagai kaum, budaya dan bahasa ibunda yang berbeza, sudah pasti penggunaan bahasa Melayu selaku bahasa kebangsaan tunggal perlu dimartabatkan oleh segenap lapisan masyarakat tanpa mengenepikan kepentingan bahasa ibunda kaum yang lain. Oke. Ayo, gimana menurut kalian kalau sudah lihat video yang tadi tuh? Kamu Jeff, coba komentar dulu. Oke, kalau kita dengar tadi itu dah okey dah. Maksudnya kita memang mengetahui sejarah itu lebih bagus kan macam tu. Jadi dengan mengetahui sejarah daripada bahasa Melayu itu sendiri, kita boleh faham bagaimana perjuangan daripada orang-orang dulu yang memang menciptakan bahasa Melayu tu. Jadi kalau saya buat kawan-kawan semua yang ada di Malaysia ataupun Indonesia yang berbahasa Melayu, tetap kekalkan bahasa Melayu tu sebab itu adalah warisan daripada nenek moyang kita. Betul. Kalau kita lupa ataupun tak faham dengan bahasa Melayu, setidaknya kita harus belajar dan belajar macam tu. Saya pun nak sangatlah sebab bahasa Melayu tu indah tau. Kita cakap macam lembut macam tu. Nah memang saya memang tertarik dengan bahasa Melayu tu semasa dengar kawan-kawan cakap bahasa Melayu macam tu. Memang setiap bahasa kan ada keunggulan masing-masing kan. Saya kalau cakap bahasa Indonesia dah sehari-hari kan. Bahasa Melayu ni memang ramai orang memang ada macam Anton ni tak boleh bahasa Melayu Iya, lidahnya beda mungkin. Beza kan macam tu. Macam tu. Padahal aku kan juga dengar setiap hari bahasa Melayu. Betul. Iya. Cuman aku nggak bisa ngucapin, sama kayak bahasa Jawa, Cak. Aku tuh berapa tahun, hampir 15 tahun apa ya aku di Jawa ini. Cuman aku nggak bisa ngucapinnya. Ngerti Betul. sih, ngerti, ngucapin nggak bisa. Lidahku mungkin. Macam tu. Jadi memang kena harus ada niat macam tu lah. Kalau tak ada niat, macam kita tu mau 15 tahun ke 30 tahun kita hidup, kalau kita tak ada niat belajar, tak dapat kan. Bahasa Inggeris saja kalau kita kursus tu 3 bulan dah pandai macam tu. Betul. Kalau Bang Ray gimana? Itu baru tahu sih untuk sejarah-sejarahnya yang bahasa Melayu ini dari mana kan. Sejarah ini memang mengajarkan kita banyak hal kan. Aku paling suka sekali dengan sejarah. Betul. Kita bisa mengetahui hal-hal yang belum kita tahu, dan kalau tidak ada sejarah pun kita tidak akan ada sekarang ini kan. Betul lah. Betul. Dan inilah keunikan bahasa Melayu ini ya. Bisa ada di Indonesia, bisa ada di Brunei, bisa ada di Malaysia, contohnya Nusantara kan. Iya, kalau nggak salah di apa Thailand apa ya? Thailand. Di ujung Patani, Thailand itu Patani. pun ada juga Iya. Melayu bang, banyak di situ. Waktu itu di perbatasan Sungai Golok dan sampai ke sana. Saya pernah pergi juga. Itu berarti menggunakan bahasa Melayu juga. Bahasa Melayu kan? Betul. Ada juga bahasa Melayu, dia bisa digunakan sehari-hari pun boleh. Dia orang cakap boleh, tapi ada juga kadang kan bahasa Thailand juga. Tapi itu orangnya maksudnya orang Melayu. Bukan orang Thailandnya gitu. Kebanyakan yang di perbatasan situ itu suku Melayu gitu loh. Tapi memang warga Thailand, cuma dia orang suku Melayu. Betul. Iya, Dan suku Melayu. itu ada masjid tertua juga di Patani kalau nggak salah. Patani. Patani. Itu ada juga. Saya juga ada kawan dekat Arab sana kan. Orang Thailand tapi dia cakap Melayu tau. Iya. Saya pun kaget. Boleh, Bang. Boleh. Saya pun kaget masa tu. Memang saya kan nak jadi mutawif, dia memang ada travel macam tu kan. Terus dia cakap ada kawan cakap kan, ini orang Thailand tau. Oh, takalam bil lughatil arabiyya wala injilizi wala apa kata saya kan. Oh tak, dia cakap Melayu. Oh alamak, saya cakap. Jadi saya memang kayak kaget aja. Ternyata ketika saya buat video react macam ni juga banyak requestan daripada kawan-kawan untuk reaksi orang-orang Patani sana, Melayu kat sana, Sungai Golok itu. Akhirnya saya faham gitu. Oh ternyata kawan saya itu berasal dari sini gitu. Itu perbatasan apa ya, Patani? Perbatasan Kota Baru Kelantan. Oh, Aku pernah masuk situ bang. Aku pernah masuk situ. Dan Iya. untuk orangnya pun pakai tudung banyak.
Iya betul. Waktu itu aku puasa lagi, waktu bulan puasa itu pun kemeriahan dia orang berpuasa itu bulan Ramadan. Iya. Ramai. Iya. Di ini Islam di- juga ya banyak ya berarti. Islam. Ya. Kebanyakan Islam waktu di perbatasan. Berarti kan itu sudah membuktikan kalau Melayu ini memang besar banget dulu. Besar, Bang. Harusnya kan Dan- kita lestarikan kan. Lestarikan betul. itulah khawatirnya di situ, Bang. Apalagi kalau di Malaysia ini sangat unik kan. Unik, Betul. arti unik ini dia pelbagai kaum, Ya, berbagai kaum. Nah, kalau bahasa Melayunya kan pelbagai kaum. Hmm. India ada, Cina ada, Melayu, dan itu kan susah, tahu tak? Untuk percakapan itu, makanya Upin Ipin ini sangat membantu sekali untuk melestarikan bahasa Melayu gitu kan. Betul. Sebab dia antara India, Cina, Melayu itu semua Semua dia ada. menggunakan bahasa Melayu. Betul, Bahasa betul. kebangsaan. Oh iya ya, itu filosofinya ya ternyata ya. Jadi Upin Ipin ini termasuk, menurut aku sih sangat bagus lah. Bagus. Bagus sekali, ada Indonesianya Ada juga. Indonesia. Jadi kayak menyatukan gitu. Itu membuktikan Yes, bahwasanya kita betul. serumpun. Jadi di film itu kayak apa ya? Kita tuh Dia kayak menggunakan sebenarnya- satu bahasa aja kan. betul. Walaupun Jarjit, ayo yo, ini macam kan, itu dia bahasa Melayu juga kan. Aha, betul. Dan itu Ya. perkampungan di Malaysia seperti itu, memang itu real kayak gitu. Real kayak gitu. Oh, ada memang real ya perkampungan di Real. sana. Uncle Mutu menjadi seorang penjual es kacang ABC itu memang kebiasaan orang India menjual itu gitu loh. Oh. Nah, dan untuk Ato memang kayak gitulah, memang Kehidupan suasana dan Malaysia suasananya. gitu. Jadi memang harusnya kita lestarikan bahasa Melayu itu dari bumi Melayu. Oke guys, kalau kalian punya pendapat tentang bahasa-bahasa Melayu, apa pendapat yang berbeda dari kita bertiga, silakan komentar di bawah ya guys Drop ya. komen di Mungkin bawah ada- kalau kita salah ngomong. Iya salah ngomong. komen aja. Nah, Iya. gitu. Mungkin ada Mohon maaf. informasi-informasi yang belum jelas gitu kan ya. Betul. Supaya Kita sama-sama belajar sekarang ini. betul, supaya teman-teman juga tahu informasinya kan. Jadi ya terima kasih untuk Cak Mojib, Bang Rey Oke. sudah ada di Indo React TV. Yes. Siap. Ini first time guys, first time masuk channelnya Sama, Idola. sama. Wah, idola dari mana idolanya? Aku juga ngefans banget sama Bang Rey sama Cak Mojib. lah. Ih, serius. Kemarin aku collab sama Cak Mojib ya. Kalau kalian belum nonton silahkan nonton di Aha. channelnya Cak Mojib. Oke. Nanti insya Allah aku collab juga dengan Bang Rey. Oke, saya juga collab dengan Bang Rey, silahkan ditonton teman-teman. Iya betul. Jangan lupa subscribe ya Iya, dua-duanya ya. subscribe semuanya lah. Iya dong. Kita kan saudara. Oke, gitu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Oke. Sampai ketemu lagi selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe dan support channel ini. Dan akhir kata apa? Peace, Assalamualaikum. love, and respect for Indonesia. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.